mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ino ya Kudziwa Baibulo Langa, ndipo programu imene imuliso ndine mbale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbeni programu imene amatipatsira ndali Lilongwe School Biblical Studies ku Lilongwe ku Mitundu. Pamene takhala tikuphunzira tsopano pano tikulowa mu phunziro lathu la namba 5, pamene takhala tikuphunzira kuona pa zozizwitsa zimene Yesu anachita. Taonapo zimene anachita pa ukwati wina pa kukana, komanso taonaponso zozizwitsa zimene zinachitika mkati mwa zozizwitsa zake pamene Jairo amabwera kuti mwana wake akudwala, koma apita kumene kuja naonapo mzimayi wina anagwira kona ya chovala cha Yesu ndipo anachira. Taonapo zozizwitsa zingapo ndithu zimenenso taonaponso maphunziro osiyanasiyana amenenso ali ofunikira kwa ife anthu ngati pano masiku ano, kuti tisamangochiona ngati chozizwitsayi koma tizionaponso maphunziro amene alimo menemo amenenso ali othandizira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pa tsiku la lero pamene tikupitiriza kuphunzira pa zozizwitsa zimenezi tionaponso pa chozizwitsa china chimene Yesu anachita, chimene timachipeza buku la Yohane chapter 6, chimene iye amachidziwa kunena kuti Yesu anachulukitsa mkate, komanso iye amachidziwa ngati kuti Yesu anadyetsa anthu 5,000. Onsewa amakhala akudziwa mwina polumikizana ndi chozizwitsa chimenechi. Pamene mikate anachulukitsa, anthu amene anadya anthu 5,000 plus, si anthu 5,000 okha tikamaona mu chozizwitsa chimenechi. Pamene takhala tikuona zozizwitsa zimene Yesu amachita, ndipo anthu amaona ndithu, ndipo anthu amati akaona ena amakhulupirira, koma ena zimapangitsa kuti asamutsate pamene zimene achita uyu sizonena munthu achite, ena amadana naye, koma ena amamutsatira ndithu. Ndi chozizwitsa chimene tichiona pa buku limene la Yohane chapter 6, kuyambira verse yake ya 1 mpaka verse yake ya 14, tipeza kunena kuti zinachitikanso pamaso pa anthu ambiri amenenso anaona, ndipo anthu aja ena anakhulupirira ndithu mwa Yesu Khristu. Tikaona buku la Yohane chapter 6 verse yake ya 2, tipapeza kunena kuti ndipo khamu lalikulu la anthu linatsata iye chifukwa anaona zizindikiro zimene anachita pa odwala. Ndetu kupeza kuti chimene anthu anatsatira chonena kuti akuti anthu anaona zimene Yesu amachita pa anthu onena kuti ndodwala. Ndi anaona kuti wachizawa, ndi anthu tiyenditsatira amene ndiye otumidwa uja. Pamene ena akaona zimene achitazo amene iye akuchita ngati ndani, koma pamene ena akaona amene kuti munthu onena omutsata ndi ameneyi. Ndipo anthu ambiri anatsata kuti apeze thandizo la matenda, komanso ena pa zinthu zina zimene zimasowa. Ndeti kupeza kuti anthu aona kuti Yesu akuchiza, anthu akumutsata akupeza mathandizo osiyanasiyana. Ndiponso ena amatsata pongoti angova. Tikaona pa buku la Luka, tiyeni buku la Luka chapter chake cha 23 verse yake ya 8. Luka 23 verse 8. Ndipo Herode pamene anaona Yesu anakondwa ndithu, pakuti anayamba kale kufuna kumpenya iye, chifukwa anamva za iye, nayembekeza kuona chizindikiro china chochitidwa ndi iye. Akuti Herode, chimene chimapangitsa kuti Herode athe kumutsata Yesu chinali chani? Amangova kuti akuti pali Yesu akuchita izi. Ndiye chimene chimapangitsa kuti amutsate chifukwa amangova, pongova kuti anthu ena akuti chani. Ndiye tipeza kuti anthu ena amatsata Yesu chifukwa kuti anaona zimene Yesu akuchita, koma ena amamutsata Yesu chifukwa anangova kuti uzikuti kuti anthu akulowera uko. Ndiye tipeza Herode na Yesu anamutsata Yesu makamaka pongova zimene Yesu amachita. Ndiye ngakhale zinthu zonsezi zimachitika, komabe anthu amamutsata, ena amapindula, ena zimawathandiza ndithu moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndiye pali zozizwa zina zomwe amachita zimene nthawi zino kamaziona kuzoziona ngati zimaposa zina pa zifukwa zingapo. Mwachitsanzo zimene Yesu anachita buku la Yohane chapter 6 ndi chozizwa chokhacho chimene chinalembedwa buku la Mateyu, la Mariko, la Luka komanso la Yohane. Yesu anachita zozizwitsa zambiri, koma ichi chokha chimene chinalembedwa buku. Tikachipeza buku la Mateyu chapter 14 verse 13 mpaka 21,
Marko chapter 6 verse 30 mpaka 34, Luka chapter 9 verse 10 mpaka 17, komanso buku la Yohane chapter 6 verse 1 mpaka verse yake ya 14. Ndeni pazali zonse zimene Yesu anachita ichi chiwe chilembe. Komanso chinthu chimene chilipo chopereka chidwi chinthu ichi. Anthu 5,000 amuna anaona. Ndengati panali anthu 5,000 amuna, panali ana, panali akazi, panali anthu ambiri oposera 5,000 amene anachiona. Ndeti kweza kuti chozizwitsa ichi chinachitika ndithu pamaso pa gulu la anthu limene linaona. Ndipo anali ndi umboni wakulu. Tikaona pa chapter 6 verse yake ya 10 ananena kuti nati Yesu akhalitsa anthu pansi, ndipo panali udzu wambiri pamalopo. Pamenepo amunawo anakhala pansi, kuwerenga kwawo monga 5,000. Amuna 5,000 anaona. Koma sanali anthu okhawo. Akazi analipompo, ana analisopompo. Ndeti upeza kuti chozizwitsa ichi chinachitika anthu ambiri akuona ndithu. Pali zinthu zina zimene zimachitika zimene anthu monga ngati Herode uja amangomva. Koma pali zinthu zina zimene anthu amanena kuti ine naona osati kungomva chabe. Ndipo anthu amene anamva, anthu amene anaona analipo anthu ambiri ndithu. Ndeti kamaona zonsezi tipeza kuti monga mwa nthawi zonse anthu akumutsata Yesu. Mu chapter 6 Yesu akufika, anthu akumutsata, anthu akumutsata pa zolinga zosiyanasiyana. Tikaona chapter 5 pa verse yake ya 1 la buku la Yohane kunena kuti zitapita izi panali chikondwerero cha Ayuda, ndipo Yesu anakwera kunka ku Yerusalemu. Yesu anali malo ena, ndipo Yesu akuchoka kupita ku Yerusalemu. Ndipo akonati izi zinali nthawi imene ya chikondwerero cha Ayuda. Ndipo mu chapter 5 verse 1 Yesu akupita ku Yerusalemu. Chapter 6 verse 1 tikupeza kuti zitapita izi anachoka Yesu kunka kutsidya lija la nyanja la Galileya, ndiyo ya Tiberias. Anthu pa chikondwerero cha Ayuda, anthu ambiri akubwera kuchokera madera osiyanasiyana, akubwera pa chikondwerero cha Ayuda. Yesu ali pomwepo, ndipo Yesu akupita ku Yerusalemu, koma akuti anasuntha kupita mu mbali ina ya Yerusalemu kapita ku Galileya. Pamene anthu osewa ali mu Yerusalemu, Yesu akusuntha kupita ku Galileya. Ambiri timadziwa bwino mu Galileya. Mu Galileya munali malo amene Yesu anachita zinthu zambiri zozizwitsa. Ziphunzitso zake zambiri zimachitika dera limeneli. Ndipo pa verse 1 Yesu ali ku Galileya. Pa verse 2 tsopano tupeza kunena kuti ndipo khamu lalikulu la anthu linatsata. Ndipo pamene Yesu akuchoka uku kupita malo ena, sizinamupangitse kuti asakumane ndi anthu ambiri ayi. Akuti khamu la anthu linamutsata ndithu. Pa verse 3 tikupeza kunena kuti koma Yesu anakwera ku phiri nakhala pansi komweko pamodzi ndi ophunzira ake. Akuti Yesu anasiya gulu la anthu lija kupita ku phiri, amafuna akakhale kwa yekha, koma akhale ndi ophunzira ake. Cholinga chake chinali choti iye afuna kukhala ndi ophunzira ake okha. Sinudziwa amafuna akambirane chani, koma monga mwa nthawi zonse Yesu amakhala ndi ophunzira ake ofuna kuwaphunzitsa mawu ake. Koma sipanatenge nthawi ayi. Tikaona pa verse yake ya 5, pa verse 5 akunena kuti pamenepo Yesu pokweza maso ake ndi kuona kuti khamu lalikulu lili mkudza kwa iye, ananena kwa Filipo, tidzagula kuti mikate kuti anthu adye awa. Akuti Yesu ali ndi ophunzira ake aja, atumwi aja. Akuti anakweza maso ake kuona kumusi kwa phiri, anaona gulu la anthu likubwera. Ndipo pamene malingaliro ake amakhala nawo kuti ndikhale ndi ophunzira anga pandekha, sizinatheke chifukwa gulu lumulondola ndithu. Ndipo atakweza maso anaona gulu limeneli. Ndi Yesu chimene anayankhula ananena kuti tidzapeza kuti chakudya choti anthu adye. Inde anthu afuna kuti aphunzire, koma Yesu akuganiziranso kuti tidzapeza kuti chakudya choti anthu adye. Ndipo Yesu samangoganiza za kungowaphunzitsa mawu, koma nazo kuti nthawi ino ndiyoti anthu adye, anthu abwere chifukwa cha ine, ndipo ndinena kuti ndadyetse. Inde afuna kuti aone ena achizidwe, ena atani, aone zonse zimene machita, koma anthu afuna adye ndithu. Ndanatembenuka kwa ophunzira ake ataona khamu limenelo. Ndipo programu imene anali nayo yoti akhale ndi ophunzira ake zalephereka, anthu akubwera ndithu akumulondola ku phiri komweko, anthu akuwaganizira kuti tsopano anthuwa adya chani. Pamene tiona pa verse yake ya 5, tikhoza kubwereranso pang'ono pa verse yake ya 4. Pa verse 4 akunena kuti
ndipo Paska chikondwerero cha Ayuda anayandikira. Chimene chinapangitsa kuti pakhale gulu ili ndi chimene chili pa verse 4. Inali nthawi ya Paska. Ndipo tupezana Ayuda amadera wonse kumene kunali Ayuda anabwera pamenepa. Ndipo pamene Yesu ali kumeneku chinenso nthawi chikondwerero cha Paska. Iye anali pakudzachita chikondwerero cha Paska, Ayuda osanali kumeneko, ndipo anthu onse amene amamva za Yesu anati Yesu jammamuva uja ali panotu. Ndipo unali ufunsa anali kuti ali kuphiri kodophunzira. Anthu sanagwire timu. Timuranini kumeneko, tiyeni timulondole. Tikaona Luka pamene analemba nkhani imeneyi anaonjezeraponso chinthu china chimene chili chosangalatsa kwambiri pa buku la Luka chapter chake cha 9 pa verse ya 12. Luka chapter 9 verse 12 akunena kuti koma dzuwa lidapendeka ndipo 12 anadza nati kwa iye, tawuzani makamu a anthu amuke kuti apite ku midzi yoyandikira ndi kumilaga kukafuna pogona ndi kupeza zakudya chifukwa tili kumalo achipululu kuno. Ndipo tikupeza kuti Yuda pamene amakambasa za zomwezi akunena kuti pamene tupeza amene Luka pamene amakambasa zomwezi akunena kuti njinji yofuna kuti anthu angakhala abwera mwanji tawuza abwerere akapeze malo ogona akapeze chakudya chifukwa ife kumene tili kuno ndi ku chipululu nanga anthu agona kuti. Tikumbuyo ngakhale tukamba za 5,000 ndi anthu akuluakulu koma panali azimayi panali ana amene sanawerengedwe. Ndipo ophunzira Yesu akunena anthu abwanjira alola apite chifukwa kumene tili kuno chipululu zulisonyezeratu ndi kuti anthu asanali kwawo chifukwa anabwera chifukwa cha phwando la Paska ndi chifukwa kuli chigulu ndakonza kuti abwerere anthuwa chifukwa kuno malo ogona ativutatu nanga anthu agona kuti. Ndi Yesu pamene anthu aja kudankhawa za malo ogona Yesu akudankhawa kuti nanga anthu adya chani ndakuti nanga chakudya tikachipeza kuti. Tangoganizani pamalo pamene pali amuna 5,000 chakudya chake chanthu wache nanga pomwepo pali ana pali azimayi panali anthu ambiri. Na nkhawa imene anali nayo anthu ayona ndithu kuti chakudya palibe malo ogona kumene tili kuno chipululu anthu agona kuti tiyeni abwezeni chifukwa anthuwa tiyenda zimene amanena zoti anthu atoena waganizira inde afuna kutsatira Yesu inde afuna kumva mawu a Mulungu koma tiaganizirenso mbali iyi. Pa verse yake 6 akunena kuti koma ananena buku la Yohane ku Yohane chapter 6 verse yake 6 pa verse yake 6 akunena kuti koma ananena ichi kuti amuyese pakuti anadziwa yekha chimene adzachita. Zimene pa verse 6 zikugwirizana pa verse 5. Pa verse 5 Yesu ananena kuti pamenepo Yesu pokweza maso ake ndi kuona kuti khamu lalikulu lilikudza kwa iye ananena kwa Filipo, tidzagula kuti mikate kuti adye. Ndi Yesu akumfunsa Filipo kuti tidzagula kuti mikate yoti adye. Pa verse 6 akunena kuti Yesu ananena izi pofuna kumuyesa Filipo chifukwa Yesu amadziwa chimene angathe kuchita. Yesu pokhala Mulungu amadziwa zakutsogolo koma ali mu thupi la munthu ndi akufunsana ndi anthu ophunzira ake anthu akubwera ndi mikate tidzagula kuti. Namembedzera Filipo kuti anene kuti mwina tipita ku musiku apo pali nsika apo pali nsika tisonkhetsane kuti tione kuti kodi tidzagula kuti. Ndeti pakati pawo pabwera vuto akuganizira kuti kodi vuto lathuli tilikoza bwanji. Ndaufunsana kuti tikagula kuti mikate. Verse 7 yakupene verse 7 pana verse yake 10 tipezano njira imene anabweretsa pofuna kuthandana ndi vuto lawo. Pa verse ya 7. Pa verse 7 akunena kuti Filipo anayankha iye, mikate ya malupiya atheka 200 sikwanira iwo kuti yense atenge pang'ono. Ne Filipo anayankha kunena kuti ngakhale mufunsa kunena kuti tidzagula kuti mikate koma muzindikire chinthu ichi. Ifeyo rupano tili nka 200 aka malupiya. Kodi mikate ya 200 rupiya amene linayi zingatheka anthu osewa kudya. Ndati Yesu akumfunsa Filipo kuti kodi tidzagula kuti. Ndi Filipo akuyankha kuti ndamatu zimene nazo ndizi mwina mukungofunsa simudzoti tili ndalama zingati. Ndi zina munthu umatonera kuti chakudya tikagula koma umatonera kuti ndalama zingati. Ndalama kuti zikwanira zikwanira tikagula. Ndi Filipo akuti ngati tikuganiza zogula tidziwe kuti tili ndalama iyi.
ndipo ndalama imene nayo anthu sitingakwanitse kuwagulira oloti nene kuti tikagula uko koma lolera titanyemereko tizidutswa pang'ono anthu wangambiri ndi sizingatheke sizingakwanire ndi zimene afuna unena. Tikaona buku la Mateyu chapter 20 verse 2 timapeza kuti dinari inali ndalama imene amalandira munthu akagwira ntchito pa tsiku lonse. Ndati wanali 200 yonoti tingawerenge kuti agwira ntchito masiku 200 kapena anthu 200 agwira ntchito tsiku limodzi asonkhetsa. Ndawati ndalama imene nayo ndi ndalama yoti taketsera thukuta tsiku lonse anthu pafupifupi 200 komanso singakwane. Ndati chimene afuna nena chonena kuti zosatheka zimene munena kuti tikagulezi tinakakagula ina khamwina tili ndalama koma ndalama zimene tili nazo ndi zosatheka. Ndati Yesu akuyankhula ndi Filipo umenepo. Koma tsopano ophunzira wina Andreya pa vesi yake 8 anabwera ndi nkhani yake tsopano pa vesi 8 akunena kuti mmodzi mwa ophunzira ake Andreya m'bale wake wa Simoni Petro ananena ndi iye. Ndi ophunzira wake Andreya kumvera zimene Filipo ndi Yesu akuyankhulana anabwera kunena kuti ndofuna ndinenezi pa vesi 9. Pali mnyamata pano amene ali nayo mikate 5 ya baleyi ndi tinsomba tiwiri koma nanga izi zifikira bwanji ambiri otere. Ndi Andreya akunena kuti paja onena kuti Filipo onena kuti ndalama zochepa Yesu akuti tikagula kuti ndi Andreya akunena koma mudzoti pakati pathu pano pali kanyamata kali ndi mikate 5 komanso Filipo anayankhula kuti ndi tinsomba tiwiri. Unatoza kuti mtochepa kale akuti nakano ngakhale nyamata ali pano koma izizi zingakwanire. Sindiudziwa chimene chinampangitsa Andreya kuti ayankhule mawu awa. Chifukwa muzitengere kuti anthu dandalo kuti tidya chani anthu zakudya zambiri munthu akati pali mwina ali ndi mikate 5 nsomba ziwiri. Uyito zoti sizingakwane koma kuti anayankhula izi chifukwa chake nchani. Mwina nkuteka Andreya popeza wakhalitsa ndi Yesu akudziwa zimene Yesu angachite. Ndachifaka kumuza kuti musadandaule koma pali izi mwina chimene afuna kunena mwina mukhozochita nazo zina zake. Njifaka kunena kuti pali nyamata apa ali ndi nsomba ziwiri komanso mikate 5 mwina Andreya maganizo ake amaganizo kuti mwina ndikamuuza izi mwina aona kuti arani munthu amene. Zili ngati nthawi zina zake mwina anthu amanena kuti timafuna tiphike sima koma ndiwo palibe. Ndi mwina munthu amangofunsa kuti koma ufa ulipo ulipo phikani phala basi mudya ndithu. Ndi Andreya chimene mwina amafuna analiso maganizo amene kuti popeza chakudya isingakwane ndalama sizingakwane koma pali nsomba izi muone kuti muchita nazo chani ndi garewo. Zitengere Yesu kuti aone kuti kodi Yesu achita nazo zichani. Pa vesi 10 chimene chinadabwitsa ndichi Yesu atamva zonena za Andreya Yesu anawuza anthu kuti akhale pansi. Yesu Andreya wanena zimenezo Yesu anakati kodi mubweretsa izi zitirani nazo koma anamuza kuti anawuza anthu 5,000 amuna akazi alipompo ana alipompo kuti akhale pansi. Takuganizani pamene pali anthu oposera 5,000 kana 10,000 20,000 tikamawerenga mabuku ena ambiri chabe amanena kuti anthu anali oposera 20,000. Mama kamagwiritsa ntchito maonena kuti nthawi zambiri pamene pali amuna 5,000 kapena pali amuna pamachuluka akazi. Ndadagwiritsa ntchito kaganiziro kamene kuti mabuku ena amanena kuti panali osati m'Baibulo mabuku ena olemba mbiri amati panali anthu oposera 20,000. Komabe tikuona kuti panali anthu oposera 5,000 malingana ndi Baibulo. Ndinaganiza anthu 5,000 akhale pansi tikumbukire kuti mchipululu komanso panali pali tchire pamenepo. Ndi anthu anakhala pansi 5,000. Pa vesi 10 tiwerenge vesi 10. Nati Yesu akhalitseni anthu pansi ndipo panali udzu wambiri pamalopo. Pamenepo amunawo anakhala pansi kuwerenga kwawo monga zikwi zisanu. Akuti anayankhula zimenezo anthu anakhala pansi 5,000. Mariko mmene amalembanso za nkhani yomweyi analemba mosiyanako pang'ono ndi azakewa. Anafotokoza zinthu zina zimenenso zili zofunika pamene tikuphunzira nkhani. Tione pa buku la Mariko chapter chake cha 6 vesi yake ya 40. Pa vesi 40 akunena kuti ndipo anakhala pansi mabungwe amakumi khumi ndi amakumi asanu. Mariko akunena kuti Luka Yohane akunena kuti anthu 5,000 anakhala pansi. Sananene zambiri Yohane kuti anakhala pansi motani. Koma Mariko akunena kuti mmene anakhalira pansi anthuwa sanangokhala pansi mwachipwirikiti.
akuti anakhala m'magulu mabungwe ena amakhala 100 ena amakhala 50. Ndero bantu 5000 plus aja panali magulu ena 100 ena 50. Ndipo Yesu anena kuti khala ndi basi. China so chimene chosangalatsa chonena kuti anthu amadziwa chimene afuna kwa Yesu. Chifana kakhala ena nakati kodi chimene mulikhazika basi nchani. Pana kakhala mwina anthu ena sanakagwirizana nazo khala basi. Kwa Yohane anena kuti padai pali utchire pa vesi 10. Padai pali udzu wambiri pamalopo. Ndoti ndakakhala anthu ngati amasiku anati nanga ndikakhala basi ngakhalira njoka. Nanga ngakhala basi ngakhalira choluma. Anthu amasiku amene nakanena zimene. Koma wanangokhala basi mali kwang'ono anakhala m'magulu. Ena 100 ena 50. Mwina anthu opoyika m'magulu 150 amadaba kuti kodi kuphunzira kumene kuti kuphunzire pano kwatulwaji. Anthu kuticholeka m'magulu chonchi. Komabe anakhala m'magulu achoncho anthu ndikukhala basi. Ophunzira amenewa amayembekezera kuti timve kulika. Koma nkhawa ya Yesu inali yoti chani? Anthu atenera apezere chakudya. Anthu atenera chakudya. Pamene ayika chonchi zimangondikumbutsanso ngakhale sinaimalize koma zimangondikumbutsanso mu buku la 2 Mafumu chapter 4 verse 42 mpaka 44. Elisa anadyetsakonso anthu 100 ndi mikate yochepa. Kubali panene nakhalaponso. Elisa ika Moses oti kana buku la Exodus chapter 16 verse 4 mpaka 6 anadyetsakonso anthu mkate. Ndipo kupeza kuti Yesu pamene anadyetsa anthu awa Elisa anachitakonso, Mose anachitakonso. Koma za Yesu zinali zoposera imene Elisa anadyetsa anthu 100 zinatsalako. Moses anadyetsaponso gulu lake, komanso Yesu anadyetsapo khwimbi la anthu limene atero. Ndipo kupeza kuti anthu tsopano akhala pasi kuti aone tsopano kuti kodi zitha bwanji. Ndipo kamaona verse 10 mpaka verse 14 chapter 6 imezana kuti tsopano chifukwa chimene Yesu anachita anthu anakhulupirira Yesu. Pa verse 11 tupeza kuti pomwepo Yesu anatenga mikateyo. Ndiyoti Yesu anatenga zimene Andrea ananena zija ukatenga mikate kwa nyamata kuchobweretsa. Ndipo pomwepo Yesu anatenga mikate. Ndipo pamene anayamika anagawira iwo akukhala pansi. Pomweponso ndi tinsomba monga momwe iwo anafuna. Akuti anapatsa malingana ndi mmene aliyense amafunira. Nthawi zina pakakhala chipwirikiti pakakhala anthu ambiri ndi pali chakudya, simugawa malingana ndi mmene anthu akufunira. Chifukwa mmawerengera kuti anthu achuluka tiyendalese alaweko pang'ono. Monga zimene ananena Filipo zija kunena kuti kodi 200 ili kakagula olo kwa gaira monyema tizidutswa sizingakwane. Koma Yesu akunena tata tenga mikate ndi nsomba atapemphera zitachuluka. Yesu akunena kuti anapatsa anthu aja malingana ndi mmene aliyense amafunira. Kulanda zoti zakudya zimene zinali apa nsomba ndi mikate sizinali zono ndipopeza pali gulu ndati aliyense nsomba mzidula pa karabu kapena kafolo ayi. Koma inu mufuna kudya motuma ayi ndi madya nsomba 10. Inenso ndi madya mikate 17. Apatseni yawo. Inu gulu ili la 100 afunika nsomba zingati? Nsomba 10,000. Awa afunika nsomba mwakuti. Awa akuti ndi mmene Yesu anachitira pamenepa. Takuganizani anthu ali kwambiri amadandaula kuti titani, koma Yesu wasandutsa nsomba ndi mikate zakhala zambiri anthu kudya malingana mmene afuna. Monga mmene ndafotokoza pakakhala ukwati pa zinthu zina zochitika. Zakudya zikakhala zochepa anthu olandira simuwapatsa mwayi orasaki. Mangoti mmene zilimo palando akati 50. Nsomba ziliko zingati? Ziko 20. Ndeti zidwe ni morenji alise zikwani. Koma pasi zinali choncho. Anthu abwera ndi mtima ofuna kudzamva mawu a Mulungu. Ndi Mulunguso akunena kuti musadandaule. Ndi njala yanuyi ndikupatsanso mmene ine ndikufunira ndipo inunso mmene mufunira aliyense pano akhuta pano. Mulungu akwanena choncho. Pa verse ya 12 ndipo pamene anakhuta yapitsa chilori anakangonena kuti ndipo pamene anadya mwina tilakati anthu wasanakhute koma verse kuti ndipo pamene anakhuta. Utanthauza kuti anthu adya ngufika kuti aliyense mani ine basi singapitirire yawo. Aliyense akagwira mimba yake mati apa ine singapitirire. Ndakuti aliyense atakhuta. China chitika chana aliyense atakhuta.
alesa ndipo pamene anakhuta iye ananena kwa ophunzira ake, sonkhanitsani mikombo kuti kasatayike kanthu. Yesu ananena kuti chimene muchite chinthu ichi salese wadya pano. Mwinaso unalufunsana ndani amene sanakhute, ndani amene sanadye, atalesa adya nkupeza kuti wakhuta. Yesu anati chakudya chosataya sonkhanitsani zonse zotsala. Zibwere pano zonse zotsala zitani zisonkhanitsidwe, zonse zitoleredwe. Ndipo verse 13 tupeza kuti pomwepo anasonkhanitsa nadzaza madengu 12 ndi makombo a mikate isanuyo ya barele amene anatsala anadyawo. Akuti panatsala madengu asakudya. Mikate 5, nsomba 2, anthu adya, Yesu wachulukitsa, nkutsalako madengu. Izi sizimachitika mwaseri, alesa kuona. Verse 13 papeseke 14 akunena kuti chifukwa chake anthu poona chizindikiro chimenechi anachita ananena, poona chizindikiro chimene anachita ananena kuti ameneyo ndiye mneneri ndithu wakudzayo m'dziko lapansi. Akuti anthu anaona zimeza izo achita uyu si munthu wambadi, paja timavaza mneneri chati mamuvo nduridi fa zimene achita pasi. Pali zinthu zina zimene zikachitika zimakusiya ndithu upo kusamuru, ndipo izi tikuona anthu oposera 5,000 anapokusa mutu. Kutaya izi zili morani kodi zinthu zimenezi analikhulupirira di mwa Yesu kuti Yesu ndiye otumidwa. Mneneri manena kuti nduri amene ndeti kupeza kuti izi chozizitsa chimene anachita Yesu njozizitsa ndithu, ndipo inenso chimandidabwitsa lero. Komanso ndikupita ambiri amadabwa ndithu zinatheka bwanji, koma zosatheka ndi munthu ndi Mulungu zimatheka ndithu. Ndeti kuona kuti buku la Yohane chapter 6 Yesu asandutsa achulukitsa mikate ndi kudyetsa anthu ambiri. Pali maphunziro ambiri amene tingaphunzirepo kuposa kungozoona melera zonenamo. Pali maphunziro ambiri amene inu ndine tingaphunzire. Ndazine mangona Yesu adyetsa nkate anthu basi zatha. Koma tizindikiro pali maphunziro ambiri. Monga anthu amene pamene bataona zimene Yesu anaphunzira kuti ya uyu ndiye otumidwa uchani. Kodi inu ndine tingaphunzirepo chani pa zimenezi. Choyamba chimene tingaphunzirepo phunziro yamba ndilonena kuti ntchito zathu nzofunika osati mawu okha. Ndikumbara ntchito zathu nzofunika osati mawu okha. Pa verse 2. Pa verse yake ya 2 tione pa verse 2 akunena kuti ndipo khamu lalikulu la anthu linatsata iye chifukwa anaona zizindikiro zimene anachita pa odwala. Anthu ena amanena kuti muzingomva zimene ndinenazi osati zimene ndikuchita. Koma Yesu anthu chinambangiza kuti amutsate ndi chani? Anaona ntchito zake kupatula zimene iye amanena. Ndiye pali phunziro lonena kuti ntchito zathu nzofunika osati mawu okha. Tikozolankhula zinthu za zero koma ngati ntchito zathu zili zosemphana sizi mawu athu amakhala opanda zero. Anthu anakhulupirira mwa Yesu powonjezeranso zimene Yesu anachita. Kodi inu khalidwe lanu lotani? Ine mukozolankhula zinthu zabwino, mukozomoneka ngati ndinu anthu ozindikira, mukozomoneka ngati ndinu akhristu, koma khalidwe lanu ndilofunikira. Ena amayankhula kuti khalidwe ndi chuma amatero. Tiyeni tikoze moyo wathu makhalidwe athu. Anthu anamutsata Yesu poona zintchito za Yesu. Phunziro lachiwiri lonena kuti Yesu kapena Mulungu amadziwa za mtsogolo. Yesu pamene amafunsa Filipo kuti anthu anadyetsa chani, akuti anadziwa kale chimene achite. Ne Filipo paya kuti ayayi tili ndalama zochepa ndetitani, anadziwa kale kuti tichita chakuti. Inu ndine tikamakhala pa dziko lapansi pano tidzidziwa kuti za mtsogolo Mulungu amazidziwa ndithu. Ndi nthawi zina ife tikamakhala tisamaone ngati kuti Mulungu sakudziwa. Bwana mbira bena amafuna kukhala akamafuna paka chinthu amayang'ana uku, kuyang'ana uku, kudzayang'ana uku, koma wala yang'ana kwa Mulungu. Mulungu amadziwa za mtsogolo lathu ndithu. Phunziro lachitatu kuti tikapeza vuto tikapita nalo kuti Filipo anafotokoza
Andrea anafotokoza anakafotokozera Yesu. Filipo za ndalama anakafotokozera Yesu. Kodi inu mukakhala ndi vuto mufotokozera ndani? Mulungu alipo, Mulungu amava, ndipo Mulungu akhoza kutithandizira. Ndi chimene afuna kunenapo. Phunziro lina lachitatu limene lingaone ndi chinthu ichi. Pali nthawi zina pamene tikakumana ndi zinthu timaona ngati kuti sitingazithe. Tikaona zinthu sizingatheke. Filipo pamene amaona ndalama zimene ali nazo 200 amaona ngati palibe imene tingachite nayo. Andrea naye poona mikate kuti palitu mikate iyi ndi tisomba iyi, akaona ngati basi palibe imene ingachitikenso chino. Koma tizindikire kuti pena tikamaona zinthu timaona ngati palibe sizingatheke, koma ndi Mulungu ndizotheka. Ndi Yesu akutipatsa chitsanzo chimene, akutipatsa phunziro limenelo pa Zozizwa chimenechi, kuti ndi Yesu kapena ndi Mulungu palibe chosatheka. Phunziro lathu la namba 5 ndilonena kuti kutaya zakudya si bwino pamaso pa Mulungu. Pali anthu ambiri amene moyo wathu tikakhala ndi zakudya timathangotaya osaganizira pali anthu ena. Yesu anasunga izi kufuna kutiphunzitsa. Ngakhale anthu anakhuta koma sanati basi mwazani pondani zezo. Ayi, anatitolerani zonse zikhale m'basket apa, pasakhale chotayidwa pano. Ngotheka anthu omwe anadya nthawi ina, ngotheka nakathandiziranso anthu ena. Akutiphunzitsa kunena kuti si bwino kutaya chakudya chimene Mulungu atipatsa. Anthu ena timaona ngati andaketsa thukuta ndekha ine kuti nditere, koma timayiwala Mulungu. Kuti ukaketse thukuta ine kuti upeze chakudya ndi mphamvu ya Mulungu. Ndiye kutaya chakudya pamaso pa Mulungu si chinthu choyenderera. Yesu anatipatsa chitsanzo kuti ife tisatero. Phunziro lathu lomaliza timapeza kuti pamene moyo wathu wauzimu umafunika kudya, koma Yesu anakumbukiranso za moyo wathu wakuthupi. Tikamakhala mu dziko lapansi pano, tiyambe kaye tafunafuna za ufumu wa Mulungu, zina zonse adzatipatsa. Anthu awo anadyetsedwa chifukwa anayamba kaye afunafuna za ufumu wa Mulungu. Anapita kaye kwa Yesu kamva mawu a Mulungu. Atapita umeja Yesu anaona kufunikira kuwapatsa chakudya chakuthupi. Timanena kuti tisinthani. Ife tikamafuna zinthu za Mulungu, Mulungu amafuna zinthu zathu. Awo anapita kufuna kuva mawu a Mulungu, anafuna kukathandizika mathandizo osiyanasiyana, koma Yesu ananena kuti ngakhale mwabwera pano ine ndifunafuna choti inu mudye. Ndipo Yesu anapatsa. Tizindikire kunena kuti ifeyo Mulungu amadziwa ndithu chofunika pa moyo wathu wauzimu komanso wakuthupi. Chongofunika chani? Moyo wathu. Ndipo una chozizwitsa chimenechi Yesu anadyetsa anthu amenewa ndi mikate komanso nsomba. Pali maphunziro ena ngati amenewo amene alofunikira ku moyo wathunso ife ngati lero. Tiyamikire fanya kumvetsera kwanu. Kufikiranso nthawi ina munali ndine mbale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbere programu imeneyi amatipatsira ndani Longo School Biblical Studies kulilongo ku Mitundu. Mwina tili ndi funso kapena ndimanga kapena ufuna kugayidwanso maphunziro ena okudza kudziwa Baibulo langa. Tipezeni nambala imeneyi 082766018. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona